Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа ҳтәылаҿ иазгәарҭоит Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵра аныҳәа. 1993 шықәса рзы зықьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа рыԥсы ақәҵаны, Владислав Арӡынба дрыԥхьагыланы Аԥсны жәлар ишьаарҵәыраз аибашьраҟны аиааира ргеит. 413 мши ҵхи ицон аибашьра. Агәаҟра дуқәа зхызгахьаз Аԥсны ҟалеит зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарраны. Аԥсны аҭоурых аҿы иҟамлаӡац аиааира амш еиҳау даҽа ныҳәак, хымԥада, узыргәырӷьо, аха алахь еиқәҵара зцу. Шьыжьнаҵы, Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы аиааира аагара зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа анышә иахьамадоу рҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аиашьаратә республикақәа рнапхгаҩцәа, атәыла аиҳабыра, амшныҳәа аҳаҭыр азы иаҳҭааз асасцәа, адепутатцәа, аветеранцәа, ауаажәларра уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ихырхәаны ашәҭ шьаҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны. Уаҟа аус зуаз ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиеит анҵамҭа. Амшгьы ҳацгәырӷьошәа ԥсҭҳәакгьы зхымыз ажәҩан цқьа угәы ҟанаҵон. Аҳаҭгәын аҿаԥхьа имыццакӡакәа иааҭгылартә алшара рынаҭарц аҭахызшәа, амра ашәахәақәа арԥхон. Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз бџьар хымцала аӷацәа рҟынтә ҳтәыла ҭазырцәыз аибашьра аветеранцәа, анацәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, атәыла анапхгара, асасцәа, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Мчыла, доуҳала, махәҿала, бџьарла еиқәшәырхон шәара шәџьынџь, ианамузгьы ахырԥхара шәаҿалон, шәызқәа ҭыԥыла шәхырц ҭынч. Аиашаз уи акәхеит, аиашаз, аамҭа мыжда анхалан шәатәоуп, шәымҩашьахқәа ижәдыруан дзыниашаз, ахызаҵә ҳәа шәзын ишышәҳәо. Мчыла, доуҳала, махәҿала, бџьарла еиқәшәырхон шәара шәџьынџь, ианамузгьы ахырԥхара шәаҿалон, шәызқәа ҭыԥыла шәхырц ҭынч. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу анацәа, абацәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаҭыр зқәу хатә гәаԥхарала Аԥсны иааз, аџьабаа збаз, иахьатәи аныҳәа дуӡӡа шәыдысныҳәалар сҭахуп. Ишәзеиӷьасшьоит аизҳарақәа, аманшәалара, аҭагылазаашьа Анцәа ду убыс иаҳзааигааит, ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу наҳагӡартә. Наунагӡа иҟазаат Аԥсынра, наунагӡа иҟазаат аԥсуа милаҭ. Иҭабуп даараӡа, схырхәоит шәаԥхьа, иҭабуп. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны ахақәиҭтәразы ицоз ақәԥара, аидысларақәа, аибашьра аветеранцәа алацәажәара уамак ирҭахым, ирцәыуадаҩуп. Избанзар, ихьааргоит ирывыршьааз рҩызцәа. Аха дара ирҳәоит, иргаз аиааира, уи иацыз агәырӷьара даҽакы ишзаламҩашьо. Иахьа дара урҭ амшқәа ргәаларшәо еидныҳәалоит. Шәадныҳәалаз зегьы, иахьатәи амш 30 шықәса ахыҵра аԥсуаа жәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит аҭынчра, зегьы агәабзиара Анцәа ириҭаат, шәиҭаат зегьы, абри зыԥсахуа рыцхә уаҳа аԥсуаа жәлар Анцәа ирзааимгаат. Иҳагхаз ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа рхы зқәырҵаз убри иаҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵаат, зегь ҽаанбзиала шәнеиаат, Аԥсны жәлар иқәынхо дызмилаҭзаалакгьы агәабзиара, агәамч рыманы аҭынчра рзеиӷьасшьоит, шәагымзаат Аԥсынра, зегь ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭаат. Шәара закә баталиону шәызлаз еиҭа? Каскад абаталион «Аџьажә». Ишԥашәгәалашәо аиааира амш? Аиааира амш, нас, зегьы Егры ҳаицаԥылеит, убра, нас, Кәыдры ианеиԥылаз ашьҭахь зегьы абрахь амҩахь ицәырҵтәуп рҳәан, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа зегьы ҳаицәырҵын, шьапыла ҳаиццеит, Егры ҳаԥылеит зегьы. Шәыдысныҳәалоит, абри Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш дуӡӡа иҟоу. Абри шиҳәаз еиԥш, ҳара ҳзыҳәан еиӷьу уаҳа аԥсҭазаара аҟаӡам. Ҽамшк азгәаҳҭо, абри аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз убарҭ роуп ирыцҳау, абарҭ абри ҳавагыланы изгәарҭозгьы, сара акызаҵәык зегь раԥхьа иргылан ҽак сҳәарц исҭахуп. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҟны ҳхы ақәҳҵеит, аха Северный Кавказынтәи аан абри аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз урҭ ҳхы ҳмыршҭааит зегь раԥхьа иргыланы. Шәара ишԥашәгәалашәо аиааира агара амш? Аиааира агара амш, ҳара Кындыӷ ҳаан, убрантәи Халдабаа ҳаиргеит, убра иаҳԥыл, абрантәи инеиуаз убра ҳаиқәшәеит. Убрантәи зегь раԥхьаӡа игылан абаталион, шәца ҳәа аԥхьа идәықәырҵаз ҳара ҳбаталион ауп. Егрынӡа ҳцеит, шьапыла ҳахьынӡа шьапыла ҳцеит, егьыс техникала ҳахьынӡа техникала ҳцеит. Убра ҳаԥылеит Аиааира дуӡӡа амш. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа хацәнмырха рыԥсадгьыл ахақәиҭтәразы рхы ақәырҵеит. Дара ранацәа, рҭаацәа рыхәрақәа егьа аамҭа царгьы ӷьашьа рымам. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, ҳаԥсуа жәлар зегь аӡәк еиԥш еидгылеит, ахацәа ирывагылан еибашьра ицон аҳәсагьы. Аԥсны жәлар уаҳа лахьеиқәҵара рымбо, иахьа Аԥсны иҳамоу агәырӷьа наунагӡа иҟало, ҳҿари ҳареи ҳнапы еикәыршаны, ҳпарламент ҳарызхәыцуа, иааиуа аамҭа ныҳәақәа рыдысныҳәоит, ҽаанбзиала Аԥсынтәыла, шьарда аамҭа Аԥсынра. Аԥсны иахьа ныҳәоуп, Аиааиреи Ахьыԥшымреи амш 30 шықәса ахыҵит. Ҳара иаҳуалуп ҳфырхацәа иаҳзааргаз аҭынч ԥсҭазаара аиқәырхара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҽаанбзиала, Аԥсны жәлар! Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Жәлар рԥыза анышә дахьамадоу Ешыра имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭарҵарц, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц шьыжьнаҵы иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи анырхықәгылаз аамҭазы ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзиуит Владислав Арӡынба. Ҳреспублика раԥхьатәи ахада имемориалтә комплекс иаҭааз иазгәарҭеит жәлар раԥхьагыла иџьабаа ахәашьара шыуадаҩу, доусы имоуп Аиааира амш иацу ихатә гәалашәарақәа. Емзар Андреи-иԥа, 30 шықәса раԥхьа Аиааира амш шәышԥаԥылеи, ари ахҭыс иаразнак агәра шәызгама? Ишәыдысныҳәалоит зегьы, ирыдысныҳәалоит аԥсуа жәлар зегьы. Иахьатәи амш дуӡӡа аԥсуаа рзыҳәан даара ихадоу праздникуп. Сара саԥылеит Ингәыр ацҳа, амза 30 рзы. Ҳагьгәырӷьон, ҳагьҵәыуон, иагьхаҳҵаӡомызт ас ирласны ҳаԥсадгьыл ҭаҳарцәит ҳәа. Ҳашьцәа рҿаԥхьа, Владислав иҿаԥхьа зегь ҳхырхәоит. Анацәа, рҩыза аҵеицәа зааӡаз рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Иҟамлааит аҩыза аибашьра Аԥсынра уаҳа, аԥсуа жәлар ирхамышҭааит иахьа иаҵанакуа абри иҳамоу аҳәынҭқар праздник. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны, иахьа амра хааӡа Аԥсны ианақәыԥхо, ҳажәлар иазгәарҭоит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш. Аԥсны жәлар аиааира дзыргаз рыҩнуҵҟатәи рдоуҳа, рыҩнуҵҟатәи ргәеисрагьы абарҭ зегьы рҽеибырҭеит, аӡәк еиԥш еидгылт, аԥыза бзиа дҳаман, ԥҳәысума дхаҵоума зегьы Владислав ивагылеит, ажәлар рахь зхы нарханы абзиара дуӡӡақәа Анцәа ирықәиршәааит, занацәа зхәыҷқәа анышә иазҭаз, аԥхьаҟа абзиарақәа рԥеиԥшзааит ҳауаажәлар зегьы ихаҟазалоз. Иахьа Аԥсны аиааира ашәа аԥшәымоуп, егьа аамҭа царгьы, цәыббра 30 аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу мшны иаанхоит. Нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит Ахьыԥшымра, нагӡара ақәзааит Аиааира ду амш. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 30 шықәса раԥхьа агәырӷьареи алаӷырӡи анеилаҵәоз, ахақәиҭра аҵакы анеилкааз, ажәлар рҳақ анынаӡаз амш, Аиааира амшныҳәа, аԥсуа жәлар рзы аныҳәақәа зегьы ирныҳәаны иаанхоит. Ахақәиҭра ашҭаҿ имҩаԥган Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа аҳаҭыр азы апарад. Уи амҩаԥысшьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Шьыжьнаҵы ахақәиҭра ашҭаҿы ауаажәлар аизара иалагахьан. Аруаа ракәзар, апарад алагара иазыԥшын. Хәышықәса рахь знык иҭырго арратә техника мазеины игылан. Гәырӷьаран иахьа Аԥсны. Арратә парад иалахәын зықьҩык инарзынаԥшуа аруаа, атрибунаҿы рҭыԥқәа ааныркылеит асасцәа. Апарад акомандаҟаҵаҩс даман аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба, идикылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа аинрал-полковник Владимир Ануа. Парад! Смирно! Для встречи слева! Направо! Ул! Аԥснатәыла аԥыза-министр, Аԥсны афырхаҵа, аинрал-полковник Владимир Ануеи апарад акомандаҟаҵаҩ, аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьбеи рмашьынақәа еиԥыларц рҿынархоит. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аслан Бжьаниа аԥсуа жәлар Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит. Иахьа иԥшьоу мшуп, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы ҳанхартә иҟазҵаз афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәым ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, иахьа иазгәаҳҭоит аԥсуа зегьы ҳзы аҵак ду змоу, иԥшьоу Аиааира ду амш. 30 шықәса раԥхьа ҳаибашьцәа гәымшәақәа, ақырҭуа мпыҵахалаҩ Аԥсны иалцаны, Егры аҳәаа аҟны Аиааира абираҟ ахадыргылеит. Аиааиреи ахақәиҭреи рымш ҳажәлар зегьы анеицгәырӷьо мшуп, аха уи ацуп алахьеиқәҵарагьы. 1992 шықәса, нанҳәа мза 14 рзы бџьарла еиқәных Аԥсны иалалаз аӷа игәҭакы наӡазҭгьы ашәарҭара иҭагылоз аԥсуа ҳәынҭқарра мацара акәмызт. Усҟан аҟазаареи аҟамзаареи рыбжьагылан аԥсуа жәларгьы. Аха ҳаибашьцәа гәымшәақәа ирыбзоураны еиқәырхоуп ҳажәлар, еиҭашьақәыргылоуп аԥсуа ҳәынҭқарра. Ҳажәлар рзы разҟ дуун, иаҳа иануадаҩыз аамҭазы Анцәа дахьҳанаишьаз, зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы зхы иамеигӡоз, еицҿакны ажәлар зегьы рзы зыгәра ргоз аԥыза Владислав Арӡынба. Уи Аԥсны ахьчаразы иажәа аӡәк еиԥш иахаҵгылеит ҳаибашьцәа. Урҭ ирывагылеит аиашара ҳара ҳганахь ишыҟаз еилызкааз Аԥсны иқәынхо егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, ҳхала ҳаанырмыжьт Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа, аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа, убыс Урыстәыла ахаҭарнакцәа. Аԥсны арбџьармчқәа ааԥҵан аибашьра анцоз ашықәсқәа рзы. Урҭ напхгара рырҭон Владислав Арӡынба ивагылаз Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар, иҵегь аруаа. Ҳарҭ аԥсуа жәлар лымкаала ҳахӡыӡаалароуп шьала иаагоу ҳхақәиҭра, иҳахьчалароуп иаҳгаз Аиааира ду. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, шәара ишәыбзоураны иахьа ҳанхоит, ҳанҵуеит зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра аҟны, ҳаԥсадгьыл иқәыҩуеит ҳбызшәа. Шәара иаашәырԥшыз афырхаҵара ҿырԥшыган иҟоуп изызҳауа абиԥаразы. Иахьа лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаибашьцәа гәымшәақәа аԥсадгьыл абзиабара, уи ахақәиҭразы ахамеигӡара рылазааӡаз анацәеи абацәеи. Даара игәышьҭыхгоуп даргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшу аныҳәа рхы ахьаладырхәыз, иахьаҳзааз аҩызара ҳзызуа, есқьынгьы иҳадгылоу ареспубликақәа рнапхгаҩцәа. Хатәгәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа, мшын нырцәтәи ҳџьынџьуаа, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш. Нагӡара ақәзааит аԥсуа ҳәынҭқарра, аизҳара рымазааит аԥсуа жәлар, иҟазааит еснагь ҳадгьыл аҟны аҭынчра. Арратә парад аадыртит аныҳәа афырхацәа хада, аиааира ҳзаазгаз аибашьра аветеранцәа. Анаҩсшьаҿ еиқәшәала Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ахақәиҭра ашҭа ианысит. Шестой раз. Аныҟәара иалагоит атәылахьчара аминистрра аппарат гәыԥқәа. Ашҭа иқәлоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, аинрал-леитенант Еизберг Кәыҵхоратәи хадара ззуа абираҟ нагаҩцәа ргәыԥ. Аиубилеи рыцхәқәа раан аныҳәатә парад иалахәын арратә техника, иеиуеиԥшым аибашьыгатә машьынақәа, атанкқәа, акәылӡтәы техника, аҳаиртә мчқәа. Иара убасгьы аныҳәатә парад дырԥшӡеит Урыстәылатәи апарашиутистцәа. Дара Аԥсни Урыстәылеи рбираҟқәа кны, 1500 метра аҳаракыра аҟынтәи ахақәиҭра ашҭаҿы итәеит. Девятикратный чемпион мира! Купольная этажерка! МСМК чемпионы мира, России Андрей Савин, Михаил Мельников и Константин Котов. Апарад ахыркәшамҭаз ԥсра зқәым архәҭа аиааира згаз афырхацәа рфотосахьақәа рыманы ахақәиҭра ашҭа ианысит. Апарад хыркәшахеит ԥсыуа маҭәала еибыҭаз аҽыуаа рықәгыларала. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аныҳәатә парад анхыркәшаха ашьҭахь, архәҭақәа дрылсны аныҳәа рыдиныҳәалеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» иалахәыз ашьыжь асааҭ 11 рзы рныҟәара хацдыркит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа аҟынтәи. Акциа еиҿнакааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәса инвалидцәа рассоциациа. Уи адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Акциа иалагаанӡа уи иалахәыз дрыҿцәажәеит Адица Сахариаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игоу аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи рымшныҳәа азгәарҭоит иахьа Аԥсны иқәынхо атәыла ауааԥсыра. Афырхацәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа ҳтәыла ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зықьҩыла аибашьцәа иҭахаз ргәалашәара амш аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь Аҟәа еиҿкаауп акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» ҳәа хьӡыс измоу. Уи акциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә амҩаԥгара хымԥадатәиуп, избанзар, есышықәса ари акциа зхы алазырхәыр зҭаху аҿар рхыԥхьаӡара иацлоит. Абар, шьҭа фышықәса ҵуеит амобилтә еимадара А-Мобаил «Ԥсра зқәым архәҭа» аиҿкаара ацхыраара арҭоижьҭеи. Дара иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу акциа Аԥсны иқәынхо зегьы рзы акыр шаҵанакуа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апатриоттә ҟазшьа змоу акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкыс ишамоу иҭахаз аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аиааиреи ахьыԥшымреи ҳара ҳзын ихаауп ажәақәа, аха шәареи ҳареи ҳдыруеит арҭ ажәақәа зыԥсаз. Ари акциа, «Ԥсра зқәым» акциа, даара ҵак ду амоуп аҿар рзыҳәан, избан акәзар, ари акциа ала ирхашҭра рықәым афырхацәа, иаҳгәалашәалароуп, иаҳдырлароуп иаазгаз ари аиааира ахьыԥшымра. Асааҭ 11 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьантәи идәықәлаз «Ԥсра зқәым архәҭа» алахәылацәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны рҿынархеит Ахьӡ-аԥша апарк ахь, уаҟа дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игоу аиааира 30 шықәса шахыҵуагьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡагь зҭоурых нагӡаны еиҭаҳәам зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа гәымшәақәа, зызқәа ҭыԥ ԥшаам аибашьцәа. Иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ауаа зегьы, иахьа ныҳәа дууп, аҭынчра ҟалааит, абзиара ҟалааит Аԥсынтәыла. Иахьа ҳара имҩаԥаҳгоит «Аԥсра зқәым аполк», 1000 портретқәа абра иҳамоуп, ахәыҷқәа, анацәа, аҭынхацәа зегьы убри ирбоит. Иахьа даара ҳгәы ҳахьуеит, иахьа иахьҳацым, дара зыԥсы ҭам, аха дара иахьа иахьымҩаԥаҳго апартретқәа кны, дара иҳацызшәа убас иаҳбоит, рыԥсаҭа лашахааит, дара иҟарҵаз аџьабаа иахьҭахаз имыӡаат. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан, еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәагьы. Аибашьра иаанагои уи ахәрақәеи реилкааразы дара макьана имаҷуп, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит дара реиҳабацәа иааргаз аиааира атәы. Сара сабду дфырхаҵоуп, уи ихьӡын Чқәан Валери. Сара сгәы иалоуп уи иԥсы шҭаз сахьихьымӡаз. Сара сабду иҭоурых зеиҭасҳәаз сан лоуп. Аибашьра аналага иара деибашьуан Мрагыларатәи афронт агәыԥ Алан аҿы, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Ибкуа апатреҭ зтәу дызусҭада? Ари сан лашьа, Борис Џьынџьуа, иара Гәымсҭицки фронт аҿы дыҟан. Ииультәи ажәылара далахәын. Ари акциа аҵакы ду ҳара ҳзы иамоуп, избанзар ари амш ныҳәа аҽны ари аиааира ҳзаазгаз афырхацәа ҳгәалашәоит. Иуадаҩуп аҳәара, шаҟа игәыҭшьааго ахҭысқәа рхыргази, шаҟа изынамӡаз ирымаз рхатә гәҭакқәа арҭ афотосахьақәа ирну аибашьцәа. Аԥсны ахақәиҭра аиурц азы имаҷымкәа ашьеи алаӷырӡи каҭәеит, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку агәалашәарақәа еицакуа. Нас уже 30 лет, как каждый год приглашает абхазское правительство, и на празднование до этого 10 дней отдыхаем. Спасибо им огромное, что не забывайте наших детей. Наши — это и ваши братья. Они жизнь отдали, чтобы у вас было такое будущее, чтоб светлое небо над головой было, чтоб дети улыбались. Но чтоб не было никогда войны, процветания вам и свободы. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа аиааира амш азы шьыжьнаҵы ауаа даара ирацәаҩын. Ҳәарада, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан 30 шықәса раԥхьа аибашьра иацыз аџьабаа ду зхызгаз Аԥсны ахьчаҩцәа, иҭахаз ранацәа, араион ахадара, ашкол хәыҷқәа. Имҩаԥысит иара убас акциа «Аԥсра зқәым архәҭа». Арахь иааиуан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәарц. Ҳауаажәлар, Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, 30 шықәса ахыҵра, аиааира, Аԥсны ахақәиҭра анагаз. Ҳапрезидент Владислав Арӡынба излеиҳәаз ала, ԥсҭазаарас иҟоу аԥсадгьылоуп. Иахьа зегь раҵкьыс иӷәӷәаны, зегь раҵкьыс изқәгәыӷуаз ҳаҷкәынцәа, Аԥсны зхы ақәызҵаз, рыбзоурала ҳарҭ ҳаԥсадгьыл аҿы ҳшьақәгыланы ҳаҟоуп. Еиҭах ишәыдысныҳәалоит ҳАԥсны, ҳазегь ҳАԥсны, раԥхьа иларгылон аҿар, иахьа ҳАԥсны иаҵагылоу. Еиҭа исҳәахуеит, ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп. Хшыҩлеи махәҿылеи усулеи ҳАԥсны ахьӡ ҭыжәгала. Ҳаҭыр зқәу аибашьра иалсыз, аурыс бызшәала аветеранцәа сзыҳәом, аха аибашьра иалсны аиааира згаз, шәара шәгәы ишаҭаху еиԥш ҳАԥсны жәбо Анцәа иҳәа. Шәныҳәазааит, шәызегьы шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, жәытәнатә аахыс афырхаҵара, фырхаҵарала иӡыржәыз ҳҵеицәа рхымшаҭа аӷа хәымга иҿагылеит. Акырӡа хыԥхьаӡарала ишеиҳазгьы агәра ргон ишриааиуаз, рдоуҳа амч иақәгәыӷуан. Избанзар, еибашьуан дара аиашаз, рбызшәа еиқәдырхарц, рыԥсадгьыл рыхьчарц. Еиқәдырхеит рыԥсадгьыл. Аиааира ҳзааргеит, аха ари адгьыл заҟа ԥсыцқьа хҭнузеи, рыхьӡ кашәара ақәымзааит. 30 шықәса ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәымацәоуп. Напеикәыршала, ҳәоуеиқәшәала ҳаԥсадгьыл ԥхьагара, ԥхьаҟа иҳалҳашароуп. Ҳара зегьы иаҳҭаху ҳаԥсадгьыл шәҭларц, иҿиаларц. Анацәа рыхьӡала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп аиааира 30 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәамч, аԥеиԥш лаша. Ахьӡ-аԥша рымазааит аиааира ҳзаазгаз, нагӡара ақәзааит иахьатәи амш. Аиааира ду амшныҳәа 30 шықәса ахыҵра инамадан еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит Аԥсны ахи аҵыхәеи. Иахьа шьыжьнаҵы Очамчыра ақалақь агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рҳәаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, ауаажәларра, аибашьра аветеранцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш 30 шықәса ахыҵра ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа рыцхәуп. Аусмҩаԥгатә иалахәыз ирҳәон, 30 шықәса раԥхьа аԥсуа еибашьцәа аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи ҿырԥшыганы ишыҟазаауа изызҳауа абиԥараа рыбжьара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба аветеранцәеи ажәлари рыдиныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵра. Ари аҭоурыхтә рыцхә азы ҳгәы рыладууп Аџьынџьтәылатә еибашьра иацыз ауадаҩрақәа зегьы зыжәҩахыр иқәызхыз. Раҳраҭ бзиахааит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа. Ҳара ҳҿаԥхьа адҵа хаданы иқәгылоуп аиашьаратә традициақәа реиқәырхара, урҭ аҿар рылааӡара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла Афедералтә Еизара Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи адепутатцәеи ирыдылныҳәалеит. Адныҳәалараҿы ахәҭакахьала иазгәаҭоуп. Ари арыцхә Аԥсны ауаажәлар рзы аҵак ду амоуп. Уи символра азнауеит аҳәынҭқарратә суверенитет аҿиараҟны аетап ҿыц. 30 шықәса рыҩныҵҟа ареспублика аҭышәынтәалареи аизҳазыӷьареи ауааԥсыра рыбзазара ашьҭыхреи рымҩа иануп Урыстәыла Афедералтә Еизара аҟны ахә ҳаракны иршьоит Аԥсни Урыстәылеи рыжәларқәа реизаразра, иара убасгьы аидгылатә еизыҟазаашьақәа рырҿиара ҳәа азгәаҭоуп Валентина Матвиенко иҟалҵаз адныҳәалараҿы. Ҳара аԥсра ҳазцон захьӡыз ацәыргақәҵа аатит Тамбовтәи аобласттә тәылаҿацә музеи аҟны. Имҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеии Тамбовтәи амузеии рвидео-еимадара. Телемост в честь открытия выставки «Мы шли на смерть, чтобы жить» начался с поздравлений с большим и светлым праздником — Днём Победы и независимости Абхазии. Представители Тамбовского областного краеведческого музея пожелали коллегам и всем жителям республики процветания и мирного неба. Директор Музея боевой славы имени Ардзинба Мзия Бея, приветствуя тамбовских коллег, поблагодарила их за тёплые слова и поздравления. И мы очень вам благодарны за за то, что вы сегодня вместе с нами, что у вас в Тамбове проходит наша выставка о нашей войне, о наших трудностях, самой тяжёлой странице нашей современной истории и о нашей победе. В этот замечательный день мы благодарны вам за поздравления. Ваша поддержка, ваше присутствие рядом с нами вдохновляет нас. Человек силён друзьями, и мы это ценим. Огромное вам спасибо ещё раз за то, что вы с нами. Спасибо. Выставка «Мы шли на смерть, чтобы жить» открылась в музейно-выставочном центре Тамбовской области 29 сентября, в преддверии Дня Победы и Независимости. Она включает в себя фотоснимки, охватывающие не только период Отечественной войны народа Абхазии, но и 2008 год, признание независимости республики. Открытие выставки тоже событие. Событие знаковое, объединившее в себе огромный людской потенциал. За вот этих два дня мы приняли очень много людей, в том числе представители правительства, депутатского корпуса, национальной диаспоры, студенты и, конечно, вершиной, самыми почитаемыми, самыми дорогими гостями на выставке были ребята, девчата, абхазцы, которые учатся в нашем Тамбовском университете. Директор Тамбовского областного краеведческого музея Андрей Чиликин, прибывший в Абхазию на празднование Дня Победы, рассказал о том, как возникла идея проведения выставки, посвящённой Отечественной войне народа Абхазии в Тамбове. Когда мне рассказывали о войне, вот здесь вот ещё один сотрудник краеведческого музея, начальник отдела находится, вот мы два мужчины, мы плакали, когда нам сотрудники рассказывали о войне. И я сам себе дал слово о том, что вот в Тамбове должны узнать об этих событиях, должны узнать о победе абхазского народа. И, к сожалению, вмешалась пандемия, но спустя 3 года мы всё-таки это сделали. В завершении телемоста стороны выразили уверенность в необходимости дальнейшего сотрудничества и укрепления взаимоотношений между музеями. Рада Чачава, Инал Гвинджия, Абхазское телевидение. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира аламҭалазы акырџьара мҩаԥысуеит иҭахаз аибашьцәа фырхацәа рыхьӡ анаунагӡатәра иазку аусмҩаԥгатәқәа. Очамчыра араион Кәтол ақыҭан иаартын иҭахаз рбаҟа. Иара убасгьы Ԥақәашь иргәаладыршәеит рбаҟагьы, иаадыртит аҳаблақәа руак иалҵыз хҩык аибашьцәа фырхацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ԥачлиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра ианалага, ҳаԥсадгьыл аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылаз аамҭазы, ҳтәыла ахьчаразы игылеит абџьар зкыртә иҟаз арԥарцәа раӷьырак. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны, дара ирылшоз ала аӷа ааха ирҭон. Анаҩс Аԥсны атәылахьчара аминистрра анаԥҵаха еиҿыркаауа иалагеит архәҭақәеи аполкқәеи абаталионқәеи. Урҭ напхгара рырҭон еицырдыруа акомандаҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы фырхаҵарыла иҭахеит аибашьра адәаҿы. Аха имаҷым ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Кәтол ақыҭаҿынтә иҭахаз аибашьцәа фырхацәа, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Нодар Чагәааи Асҭамыр Ақырҭааи Едуард Ԥанҭиеи рҳаҭгәынқәа ирҭааит. Араҟа аибашьра аветеран Даур Гергиа имчала аиааира амшныҳәа аламҭалазы иргылан абираҟ ахьхьыршьуа ашьаҟақәа. Едики сареи аибашьраан Гәымсҭа аҟноуп ҳахьеибабаз. Едик Ԥанҭиа иаарылукааша аԥсуа еибашьцәа дреиуан. Иара ҳа ҳаҵкьыс усҟан зегьы ҳҿа рацәан, аха иара ҳа ҳаҵкьыс дазыҟаҵан, избанзар, асовет ар аҟны ВДВ ҳәа изышьҭоу ар хәҭа далан. Раԥхьаӡа изқәаз агранатомиот усҟан издыруадаз, иара акышьагьы ҳаирҵеит. Раԥхьа Гәымсҭа ацҳа Ешыра данажәла атанкқәа рыла аӷа, убра раԥхьатәи атанк ҭазырхо дреиуоуп Кәтолтәи аҷкәын Едик Ԥанҭиа. Убри ашьҭахь иҟазаалакгьы ажәыларақәа рҟны аԥхьагылаҩ иакәын. Иара ихҵоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны афырхаҵа. Абра аҷкәынцәа зегьы иахьа игәалашәара азыҳәан еизазгьы зегьы ҿырԥштәыс дрыман, аԥхьагылаҩс дрыман. Иахьа ихьанҭоуп иара иӡбахә ала ацәажәара, дызнысыз амҩа зегь уанахәаԥшлак, иубоит иара иԥсуара, ихаҵара есымша аԥхьа ишгылаз. Сара абраҵәҟьа иара иааигәара абра иашьцәа Чагәаа, Ҭенгиз, Гәырам, Гәадала, абра ирацәоуп. Абра иааигәара иҟоуп, зегьы шәыԥсы еиқәшәааит, Аԥсны афырхацәа, сара зегьы Аԥсны афырхацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абра аибашьра ҟалаанӡа ара имаҷын, аха аибашьра ашьҭахь ирацәахеит аҷкәынцәа, нас абра рыԥсы ахьамоу аҭыԥ. Ари сара иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Урҭ иаанхаз ҳара, ажәлар, убырҭ иҟарҵаз, рфырхаҵара, рхаҵара иаҳзааргаз аиааира, убри ҳара пату ақәҵан, ԥхьаҟа иаҳгартә аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭаат. Ҩба-ҟажәа сҳәар сҭахуп Аслан Гьыртаа аишьцәа ахҩык рыхьӡала. Аибашьра ианалагаз аҽны, Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы атанкқәа анааи, зегь раԥхьа игыланы, аибашьра иалагаанӡа аԥсуа гвардиаҿы иҟан, убра ҳаицын. Уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәа агвардиаҿы адҵа иаҟаз нарыгӡон Баҭали Беслани. Аслан аибашьра ианалагаз амомент азыҳәан абольница дҭан, дзымгыло абас дыҟан. Убри, нас убраантәи дыргеит Гәдоуҭа аганахь, ихәра ӷьаны, егьины, еиҭах аибашьра дахьӡеит. Егьырҭ Беслан Џьелиа икомандаҿы аԥхьатәи амца ақьоуқьад рыдыркылеит Беслани Баҭали. Уԥсадгьыл ашьаарҵәыра ианҭагылаз, гәышԥыла иухьчарц узбеит, уара уҩызцәа раԥхьа угыла, адунода ухьӡыртәит. Уԥсадгьыл аҿаԥхьа адҵа иудыз, хьӡы-ԥшала инаугӡеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Кәтолаа рҵеицәа рыхьӡала абаҟа ақыҭа Уахьналало иргылан аибашьра ашьҭахь раԥхьатәи ашықәсқәа рзы. Аха аветеранцәа еснагь ргәы иҵхон ари аҭыԥ аҟны акомплекс аргылара ахьрылымшоз. Ари аус алыршахеит ақыҭа иалҵыз абизнесуаа рымчала. Аиааира амшныҳәа 30 шықәса ахыҵра аламҭалазы Кәтол ақыҭа иаартын иҭахаз аибашьцәа фырхацәа ргәаларшәара иазку акомплекс. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 30 шықәса Аԥсны ҳауаажәлар Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны аиааира геижьҭеи. Ишдыру еиԥш, ҳқыҭа Кәтол Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны алагала дууп. Уи зегьы абра игылоу иаашәырԥшит. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, аибашьра, аибашьра ашьҭахьтәи аҳәынҭқарра аргыларатәи аамҭа уҳәа ирацәаны аҭоурыхтә ҭыҵқәа рҟны. Аибашьра адәаҿы иҭахеит иреиӷьу ҳҵеицәа. Урҭ наунагӡа Аԥсны аҟны хьтәы нбанла иазынхоит. 30 шықәса раԥхьа абра ҳахьгылоу иахьа абаҟа ахьааҳартуа аҭыԥ аҟны имҩасуан зегь раҳа ишьаарҵәыра, зегь раҳа игәыҭшьаагаз аӷа иҿагылара, аибашьра. Кәтолаа рҵеицәа, аветеранцәа абра игылоу, шәара ишәылшәыршеит. Аӷа хәымга ақыҭа даламыжькәа, ақыҭа ԥшӡа Кәтол аҭоурых, жәытәнатә аахыс аҭоурых ду змоу ақыҭа ахьчара. Иара Мрагыларатәи афронт ахи аҵыхәеи ицоз аидысларақәа раан иаашәырԥшуаз афырхаҵара, иаашәырԥшуаз агәымшәара, уи наунагӡа аҭоурых иазынхоит. Абра исҳәар сҭахуп иара аԥхьа еиҿызкааз Бурти Агрба Бабахь-иԥа, Нода Чагәаа, Адгәыр Ҭлаиа, Џыџ Чагәаа Тимур ҳәа иаҳҳәоит. Уи Агәыӡерантәи данаауаз ахәыҷқәа, аҿар, ар зхызгоз уа иҟаз рыԥхьагыланы иманы дааит. Уи ашьҭахьгьы аштаб анапхгара аиҭон. Кәтол иалахәын абаталион ду аиҿкаара аҿын зааԥсара дуқәа адыз, зџьабаа адыз Нода Чагәаа. Ирацәаҩуп ара зџьабаа адыз. Ҳашьцәа шәыла ҳгәы ҭыгоуп, ҳашьцәа шәфырхаҵара иахылҿиааз абаҟа ссирқәа Аԥсны агәы дырԥшӡоит. Заҟа инасыԥузеи афырхацәа рхыԥхьаӡараҿ Кәтолаа хьӡырҳәагақәа шәыхьӡ хьтәы нбанны иахьану. Аибашьраҿгьы, адәаҿгьы, ашәҟәҩыраҿгьы, асценаҿгьы, ианакәзаалакгьы, иахьакәзаалакгьы Кәтолаа рылыркаауан. Ус иҟоуп традициала, ара сара схала акгьы сыӡбаӡом, ус аҳәахьеит аҭоурых. Иахьагьы убри амҩа шәануп. Ари аҽны араҟа иара убасгьы иаадыртит Аԥсны аҳәынҭқарратә символика автор Леон иорден занашьоу Валери Гамгиа ибаҟа. Владислав ишиҟазшьаз еиԥш, ахаан иахьа ҳәа акгьы далагаӡомызт, иацы иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟалараны иҟоу убыс дымхәыцуаз, убри аҟынтә абри абираҟгьы убыс ауп ишыҟоу, ажәытәӡатәи аԥсуа бираҟ ҭасоуп, егьирахь иахьатәи аамҭа зныԥшуа акәын, абас иҟалеит. Ус иҟоуп агербгьы, ус иҟоуп иара абри иахьа ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа ирырҭо, рыхьӡ камыршәразы ирырҭо аҳамҭа ҳәа уҳәар ҟаҵа, аҳәынҭқарра аганахьала ирырҭо, убригьы иара иҟаҵамҭақәа, Аԥсны афырхаҵоума, Леон иорденоума, агәымшәаразоума, зегьы-зегьы иара инапы иҵаз роуп. Иҭахаз аибашьцәа рыхьӡ анаунагӡатәразы аусмҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭангьы. Араҟа ақыҭа иалҵыз Асҭамыр Шьанааи бзоурала иаартын Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ԥачлиеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иаадырԥшыз агәымшәаразы Леон иорден занашьоу Анатоли Лагәлааи Џьума Бачааи рбаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылеит аибашьцәа фырхацәа бзианы издыруаз рҩызцәа. Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ зҽаԥсазтәыз Владимир Ԥачлиа Аԥсны ахи аҵыхәеи дыззымдыруа дызусҭада, убри абри аҳаблаҿ дынхон. Уи акыр шықәса ҵуан абри аҳабла ихьӡ, нас амҩаду ихьӡ ахызаарц ҳҭахызар, уажәы, нас убырҭқәа анеилала, убригьы аҟаҵара, амҩа аныҟаиҵа ашьҭахь убригьы ҟаҵазар аҭаххеит. Убри аҟынтәи иара убри ихьӡ ахҵара мацараҿы даназхәыц, ари ихьӡ ахҵаны иара ибаҟа џьара игылаӡамкәа ас ишԥаҟалои ҳәан, уи ибаҟа ҳаргылап ҳәа дазхәыцит. Аха уи ашьҭахь ари ибаҟа мацара ргыланы Аџьынџьтәылатә еибашьра иҳавагылаз ҳҩызцәа, ҳаҷкәынцәа иҭахаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ари аҳабла иалиааз аҷкәынцәа абригьы ааныжьны ишԥаҟасҵо ҳәа уҩыза агәаанагара аныҟала, абра аҳаблаҿ инхозгьы зегьы-зегьы, иузыҟаҵозар ҳувагылоит ҳәа иарҳәеит. Аиаша азыҳәан, Шьанаа Асҭамыр, нас иҩызцәа роуп абраҵәҟьа абри аҳаблаҿ инхо. Уи ара, ари аҳаблаҿ мацара акәым, уи Аԥсны ахи аҵыхәеи дыздыруеи пату иқәызҵои рацәаҩуп, аха гәык-ԥсыкала ивагылан абраҟа абри иҟаҵоу, абри ижәбо, абри даараӡа пату ақәҵан ицҟарҵеит. Анатоли Писа-иԥа Лагәлаа, ҳара ҳаҩызцәоуп ҳәа акәӡам, еишьцәа ҳәа акәын ҳшаҟаз. Иҳаҩсыз ашышықәса, 75 шықәса рзы аусура салагеит Гагра. Сара саннеи, Толик ԥсаҭа шкәакәа аус иуан, Абааҭа ҳәа иахьагьы иҟоуп, амузеи аԥсуаа рабџьар цәырганы еиқәырханы иахьа ахьыҟоу. 75 инаркны, 93-нӡа ҽнак ҳаибамбаргьы, мчыбжьык ахь знык-ҩынтә ҳаибабон. Даара зџьабаа ӷәӷәаз, адырра бзиа змаз, ҵарала, ԥсҭазаарыла, ҳаракырала иаҟаз ҵеин. Ацҳа аҟны Џьума Бача агранатомиот икын. ҩ-гранатометк ҳаман. Автобус гылан, автобус аҩ-гранатомиотк агәыдырҵан, уа ҳаарылгеит, ацҳа аҟны, ацҳа ҳақәсит, ацҳа ҳанықәсы, амашьынақәа иааиуан, КамАЗ ааиуан, уи еихсит гранатомиотла. Даҽа Жигулик ааиуан, еихсит. Џьара кварталк ҳҩаскьаны, ҳабжьаланы, амилициа аҟынӡа шәнеи, уаҳа шырҿак ҟашәымҵан, убранӡа шәнеи, убра шәыҟаз, егьырҭ шәеиҿаҳар аҵкыс рҳәеит, асвиазгьы ҳаман, аха ҿаҳҭӡомызт, амилициа аҟны ҳаннеи, убра аӡә дхысуан, Џьума гранатомиот нагәыдиҵан, уи аҿы аакит, автомат иман дцоу, наҟ дыҩн дцоу, нахь уахь ҳаҩнамлаӡеит. Сааҭки бжаки, 2 сааҭк аҟынӡа убраҟа ҳаԥшын. Ишырҳәо еиԥш, иага аамҭа царгьы, аҳамҭа еснагь афырхаҵа даԥшаауеит. Агәарагара ыҟоуп аибашьра адәаҿы афырхацәа гәымшәақәа иаадырԥшыз агәаӷьра иахәҭоу ахәшьара аиуп ҳәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәазы аҳҭнықалақь аԥшаҳәа аҽарҭбаауеит, ихыркәшоуп аҵыхәтәантәи амзқәа рзы аӡиас Басла зыхҵара иаҿыз ацҳаҿы аусурақәа. Шьҭарнахыс ақалақь ауааԥсыреи иара убас иаҭаауа асасцәа ирымоуп алшара иҵегь ршьапы аиҵыхразы. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿынтә ацҳа уи ианагоит Урыстәыла архәҭақәа ирыҵаркуаз аԥсшьарҭа ҩнқәа ргаҿахь. Ари аҳамҭа ду иабзоуроуп аԥсуа усҭкылаҩ Михаил Сычинаа. Аҭоурыхтә рыцхә амш азы ацҳа ҿыц ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аусҭкылаҩ Михаил Сычинаа, аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба. Большой подарок городу: в День Победы в Сухуме появился мост, который соединяет набережную Махаджиров с территорией санаториев МВО и ПВО. Благодаря новому мосту пешеходная зона Сухумской набережной станет на несколько километров длиннее, а мест для прогулок станет больше. Кстати, отсюда открываются прекрасные виды для любителей фотосессий. Такой подарок в День Победы жителям и гостям столицы сделал абхазский предприниматель Михаил Ситинава. Мы сегодня открываем этот мост и создаём ещё лучшую инфраструктуру для того, чтобы в первую очередь местные жители и гости столицы могли получать больше удовольствия, потому что протяжённость набережной увеличивается ещё практически на 1 километр. Поэтому будем делиться этими красотами на некоторое расстояние больше. Поэтому огромное спасибо инвесторам. Гостям в Абхазии особый почёт и уважение. Поэтому после того, как глава государства Аслан Бжания вместе с мэром города Бесланом Эшба и автором проекта Михаилом Ситинава перерезали красную ленту, право первыми пройти по мосту было предоставлено именно тем, кто прибыл в республику отпраздновать с нами 30-летие Победы. Туда могут заходить небольшие лодки. Здесь была лодочная станция советского времени. Тем временем жители и гости столицы не упускали моменты и делали десятки фотографий на фоне прекрасного пейзажа. Отсюда видно, как тихие воды реки со склоняющимися над ней ветвями растений впадают в море. Миллион фоток уже сделала. Очень приятно, что наша набережная расширяется, что есть возможность посетить напрямую эту другую часть набережной. Очень красиво, всё шикарно, ну просто нет слов. Такое мероприятие сегодня, тем более в этот день, в этот праздник, очень приятно, что вот в городе всё растёт, процветает. Даара ҳгәы иаахәеит иахьа аизара имҩаԥырго. 30 шықәса ахыҵра аиааира ду иаҳгаз Аԥсны аԥсуа ҷкәынцәа, аӡӷабцәа, аиҳабы, аиҵбы рыԥсы ақәҵаны, рхы ақәҵаны иаҳзааргаз аныҟәгашьа ҳақәшәаратәы, ҳпату ақәҳҵаратәы, ҳаԥхьаҟа ахара ахәыцра ҳауратәы, ҳусқәа маншәалахо Анцәа иҟаиҵа. Иашаҵәҟьаны, уамашәа иубаратәы иҟоуп, 30 шықәса ҵит ҳа аибашьра аамышьҭахь. Убас ҳаҷкәынцәа рхы ақәырҵеит. Ҳаҷкәынцәа инҭахоз, ирывагылоз, ршьа зуз, усҟантәи аамҭазы ҳәа убас рҳәеит дара, ҳара абарҭ иҭахеит, ҳаргьы ҳҭахоит ҳамҳәакәа, абарҭ иҭахаз ршьа аауеит, ҳаршьа зуз, ԥыҭраамҭак хәырдула иҳагымкәан Анцәа иҟаиҵааит. 30 шықәса раахыс ҳҿар ахәыҷы иҳаҵагылаз, убарҭ иҵегь еиӷьхо, иакәым ахәшәтәы рмаҳауа, хысбжьык гозар, аҭаацәагареи аԥариеи рзы иҟалеит ҳәа шәҳәартә Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеи. Амин. Особенно этому событию рады жители района Турбазы. Теперь добираться до дома можно быстрее. Если в районе турбазы выходишь, то это очень удобно. То есть комфортно, не нужно вот в обход ходить по всему набережному, проходить через, можно сказать, два или три квартала там получается. Очень удобно. Спасибо большое. Вы знаете, я уже много лет сюда езжу, да, и изначально я сюда ездил из города Владикавказа. И было очень проблематично, потому что слишком долго надо было туда проходить, чтобы попасть на территорию санатория. Спасибо большое людям, которые задумали этот проект и осуществили его. Церемония открытия сопровождалась чтением стихов и песнями о победе. По мосту прогулялся и поэт Анатолий Лагулаа. Аиааира ду иахьа Аԥсны жәлар зегьы-зегьы ҳныҳәоуп. Абри аиааира есымша ҳамҭак-ҳамҭак аԥсуа жәлар ироуеит. Иахьа ари ҳамҭа бзиоуп ацҳа, избанзар ацҳа символра ҵакгьы амоуп. Ацҳа ауаҩы игәаҿы, ауаҩы иԥсҭазаараҿ, ҳажәлар реинырраҿ, ҳажәлар реизааигәараҿы есымша ацҳа амаакыра аманы иҳабжьазаат, абри наунагӡа аԥсуа жәлар рныҳәа иасимволны Анцәа иҟаиҵаат. В Искандеровском МУХУСе появилось ещё одно место, которое, без сомнений, станет одним из любимейших для жителей и гостей столицы. Название страны моей Апсны, оно глубоко в сердце отдаётся. В нём ласка дружбы, в нём блеск живой весны. Страной души земля моя зовётся. Гугуца Вардания, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Аҳҭнықалақь аҿы аныҳәа ду акырӡа иарԥшӡоит Аҟәа ашҭа. Асасцәа реиԥш аԥшәмацәагьы ирыман аҭагылазаашьа хкы-хкыла аԥсуа чеиџьыка агьама абаразы. Ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа еиҳа илдыруеит иарбан чысхқәоу асасцәа згьама ихнахыз. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан амшын аԥшаҳәаҟны. Араҟа Аҟәа ашҭахь имҩахыҵыз зегьы ргәы азыгәдуун Аиааира ду амш. Ԥсҭҳәак зхымыз ажәҩан цқьа икаххаа иԥхоз амреи иахьатәи амш иацу агәырӷьареи еиҳагьы рыгәқәа шьҭнахуан ҳтәыла ауаԥсара. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа, амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны ауаа рацәаҩын. Дарбанзаалак иман алшара араҟа ицәыргаз аԥсуа милаҭ чысхқәа, аҿамаҿа, аҩқәеи аӡқәеи, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, еиуеиԥшым аалыҵхқәа зегьы ргьама абара. Уи инаҷыданы Аԥсны шәҭык акаҷхарц азеиӷьашьарақәа ҟарҵон еиԥылоз зегьы, аныҳәаҿақәа ааныркылон. Шьаԥацыԥхьаӡа рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ирԥылон ирҭаауаз зегьы. Зегь здызыԥхьалаз акы акәхеит аҵәы иахаҵаны ирӡуаз ацә. Аԥсуа иашҭа игәара Аҟәа ашҭахь имҩахыҵит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи, ҳтәыла анапхгареи, адепутатцәеи, аветеранцәеи, аиааира ҳацазгәарҭарц ҳтәылахь иааз асасцәагьы. С праздником, дорогие друзья! С праздником! За нашу общую победу! Будьте здоровы! Всем удачи! Всего самого-самого хорошего! Сыдгьыл, Аԥсынтәыла, сыдгьыл, анцәа рҭыԥ, сызгәырҩоу митәыла иагьсызҭало насыԥ. Сабацәа иузгәаҟуаз рыбаҩқәа змадоу, ахысыбжьқәа еидырдагәаз. Иахьатәи амш зегьы ирыдысныҳәалоит Аԥсны жәлар, абри аҩыза ахақәиҭра заазгаз рыхьӡ кашәара ақәымзааит, иаҳхамышҭааит ҳафырхацәа зегьы. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аиааира ашықәс, иахьа 30 шықәса ахыҵра шәыдаҳныҳәалоит Аԥсны жәлар инхоз зегьы, шәныҳәаны Анцәа шәҟаиҵааит агәабзиара. Акыр раҭәашьома уара? Ҽаанбзиала шәнеишьҭлааит, ҳаԥсуа жәлар, ҳАԥсны иқәынхоз зегьы-зегьы. Дарбанзаалакгьы абри аԥсуаа, Аԥсны аҳәынҭқарра иаиааироуп ҳәа зыԥхьаӡо зегьы шәныҳәаӡа Анцәа шәҟаиҵалааит. Ҳажәлар зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара рыман ари амш аҽны. Еизаз зегьы еидныҳәалон, инарыгӡоз ҳмилаҭтә ашәақәеи акәашарақәеи ҳажәлар ргәалаҟазаара еиҳагьы ишьҭырхуан. Аҟәа ашҭахь ааԥхьара рыман ансамбль Гәындагьы. Иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи нагӡара ақәзааит рҳәон ацәгьеи абзиеи ирхаану, акыр збахьоу абыргцәа, аибашьра аветеранцәа. Аибашьра хлымӡаах иахьа избо аҿар рзыҳәан аҷкәынцәа мԥсӡеит иуҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иҵегь еиӷьхаат, аԥсҭазаара ҟалаат, илашахаат, ишәҭаат, иԥсахаат, жәытәнатә аахысгьы аԥсуа ида ҳдамаиуаат ҳәа ирҳәахьан. Абри ала Амшеикәшара аҭыжьымҭа ҷыда хыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, уажәы ажәа лысҭоит астадион «Динамо» аҿы аус зуа ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Араҟа иазгәаҭоуп аныҳәатә қәгыларақәа.